Nagpromesa, mga kabuinun, si Public Works and Highway Secretary Vince Dizon na personal niyang sisitarun, bibisitahun ag iinspeksyonun ana malala nang kondisyon niya na Maharlika ag Andaya Highway sa Camarines Sur, matapos na makaabot sa kanya ana usad na post ning Buhinun. Nag-post, mga kabuinun, sa Facebook si Engineer Benjamin Contreras Jr. ning usad na open letter na nagiayat ki Secretary Dizon na aksyonan ana malakaskas na pagkaraut niya na highway na mayor na piagyan papunta sa Metro Manila, sa Kabisayaan ag sa Mindanao. Dawa uda account ana sekretaryo, sinimbag niya di ana mensahe ni Engineer Benji matapos ading makaabot sa kanya. Sigun ki Dizon, mga ugang, ading madi po yu eksakto nga comment ni Secretary Dizon ki Engineer Benji. Sabi niya, "Magandang araw, Engineer Benji, si Vince Dizon po ito. Pasensya na po at wala akong Facebook, pero nakarating sa akin ang post na shinare ninyo tungkol sa sitwasyon ng Maharlika and Andaya Highway papuntang Bicol." Sinabi pa niya ding sekretaryo na magbisita iya sa Bicol in the next few weeks, tanganing personal na makita ana hiwas niya na problema ag matukoy ana mga kinakaipuan na interbensyon. Dagdag pa ni Secretary Dizon, ang tagal nang nahihirapan ang mga bumabiyahe sa Bicol. Kaya ang direktiba ni PBBM ay ayusin na finally ang Maharlika at Andaya Highway. Ayan, ha. Nagpahayag pa, mga ugang, si Dizon na magtao iya ning update ki Contreras manenenged sa magiging aksyon niya na nasabi nang ahensya. Kin sa inyong marurumruman, naibareta ta man didi, sa usad na hearing sa Kamara, niya ding nagtalikod na bulan na Nobyembre, ibinulgar ni Camarines Sur 3rd District Representative Nelson Legacion na agko naka-appropriate na 3.3 billion para sa mga proyekto sa Maharlika Highway sa Camarines Norte para sa 2025. Mantang aabuton sana sa 700 million ang naka-aproprar sa Andaya Highway. Okay. Ikinamende ni Legacion ana kadurudakeng diperensyang adi. Orog na ta an Andaya Highway a kaparating pireklamo niya na mga motorista nin huli sa mga lubak, delikadong parte, ag malaluway na rehabilitasyon. Kwinestyon ni Legacion ana DPWH sa subuot kakulangan ning pondo, atensyon para sa highway na sigun pa, uy nang nangangaipo ning seryosong pagpakaray. Kin marurumruman pa ninyo, mga ipatngod, kaso nakaaging taon, Disyembre 23, 2024, sa kasugsugan niya na Christmas and New Year rush, aabuton sa 2,000 na pasahero a napakat, na-stranded ana biyahe sa parteng lupi, nin huli sa mabegat na trapiko, dulot niyadto nga nag-erode na seksyon niya na tinampo, ag nagkakapirang reblocking projects na indi matapos-tapos. Ayan, ha. So, si Contreras, mga kabuinun, isyun ta daw, sisay adi, na sa presente po, mga kabuinun, nakaistarya sa siyudad ning Naga. Usad na tubong Buhi, da question, mga kabuinun, propyong Buinun. Nagsirbi ning aabuton sa 3 dekada sa National Irrigation Administration o adi nga NIA, ag Land Bank of the Philippines bilang project engineer. Kadurudake ang naging kontribusyon niya sa mga proyektong pang-imprastruktura, agrarian programs, ag iba pang public services initiative na nagpakeseg sa community ag agricultural development sa nasyon. Matapos sa iyang magretiro, Naging full-time political vlogger man iya, mga ugang, pareho po nyading sa inyong abang lingkod. Si Manoy Benji, poon kaso taong 2016, vlogger na iya, ag bistado iya bilang tagasuporta ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Si Manoy Benji, miyembro niya na respetadong Contreras family, diyan po sa Barangay Santa Clara, didi sa satun na banwaan. Agin iya nyadtong mga difuntong Attorney Benjamin Contreras ag public school teacher Januaria Contreras. Ipatngod niya na famosong political analyst ag professor na idol ta na si Antonio Contreras ag ni retired judge Madam Lilo Contreras. And of course, uncle man ni Santa Clara Punong Barangay Rudyard Pesimo. Ading pamilyang adi, mga ugang, mga malatali po nyadi, mga malaustik. Kadakel na ana naging kontribusyon nira sa banwaan na Buhi, sa Kabikulan, ag sa nasyon. Ayan ha, kadakel mga motorista, mga kabuinun, a nagisuporta ki Engineer Benji, a nagpahayag man niya na kapareyong inagrangay sa maraet na kondisyon nyading andaya highway. Beke sana man kaya, mga kabuinun, apektado ana mga Buinun, Bicolano, kindi pati ana mga taga Bisaya ag Mindanao. Eda pa pitaong eksaktong petsa ana DPWH sa pagbisita ni Dizon, alagad maglaom ang mga residente ag mga biyahero na magbubunga adi ning maray ading uy nang piugat na pagpakaray nyading importanteng rutang Maharlika Highway na nagisugno niya na Luzon sa Visayas ag Mindanao.